W pierwszej kolejności wejdź na stronę Wago. W wyszukiwarce wpisz artykuł, dla którego chcesz stworzyć akcesorium. Następnie w karcie katalogowej kliknij na zakładkę do pobrania i wybierz dane CAD. Zostaniesz przeniesiony do portalu Part Community, gdzie po zarejestrowaniu będziesz mógł pobrać odpowiedni format pliku. Zaloguj się w zakładce Formaty, dodaj Step Up 203 i kliknij Generuj model CAD. Następnie pobierz wygenerowany model. W kolejnym kroku skorzystaj z darmowego programu FreeCAD, otwórz wcześniej zapisany model w formacie STEP. Przytrzymując Shift i prawy klawisz myszy możesz obracać obiekt w 3D, a przytrzymując Alt i prawy przycisk myszy przesuwanie po płaszczyźnie. Utwórz zawartość i szkic oraz przełącz na widok płaszczyzny XY. W górnym pasku znajdują się narzędzia, za pomocą których zaprojektuj zarys swojego modelu. Nie przejmuj się, że linie nie są idealnie proste. Możesz je później łatwo poprawić. Możesz również sprawdzić i skorygować wymiary zaprojektowanego obiektu. Zamknij proces szkicowania. Następnie kliknij w przycisk Wyciągnij i wprowadź długość adaptera. W zakładce Model kliknij na Pad, a z listy rozwijalnej wybierz Mesh. Następnie kliknij Utwórz siatkę z kształtu i zmień odchylenie kątowe na 1 stopień. Zatwierdź. W celu eksportu kliknij prawym klawiszem myszy na Pad Mesh i wybierz Eksportuj siatkę. Zapisz plik. Na początku sugeruję w preferencjach zaznaczyć kilka checkboxów, które udoskonalą efekt końcowy projektowanego modelu. Prawym przyciskiem myszy kliknij w szkic i edytuj go. Podwójne kliknięcie w linię spowoduje edycję długości. Wprowadź zmiany, a następnie powtórz proces tworzenia i eksportu siatki.